Sorry peuhmah ei. Topa kammal khat hong sim ning. Philippi a lian 4 a neu 6 pan 7. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Topa kammal a thakin eite adin thupha hong pia ngiat ta hen. Kipatna thu ngen ning. Vangliatna minthanna tawh kidim kong biak Topa ka Pasian, Topa aw, tuni in ah nupite hun in ah nangmah tawh Topa biakpiakna nei dingin tuni hun ka neih laina sung uah Topa Kha Siangtho aw, nangman hong tonpih ta in, biakpiakna sungah lungsim pumpi khempeuh, ngaihsutna khempeuh tawh nangmah biakpiakna kong neih theih nadingun a neu pen pan a lian pen dong thupha hong pia inla, na zat ding na tate khempeuh tungah thupha nong piak a, ko teng biakpiakna khempeuh a pat a laizang a tawp dong nong tonpih nong ompih ding utin Jesu min suangin hong ki-ap ung, sangin Topa Pasian aw. Amen. Matthai a lian 28, a neu 19. Note pai unla, mi khempeuh keima nungzui mi na suaksak un. Johan a lian 3, a neu 30. Amah lemsem ding a, kei ka hih leh ka neu semsem ding hi. Matthai a lian 5, a neu 14. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mawhdawhna a om khua kiselcip thei lo hi. Late number 7, tang 10na. Pasian Pasian kei hong uppa hi a, lungsim man mite hong hon hi. Philippi a lian 4, a neu 13. Khrih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzo nading thahatna nei ka hi hi. Rom a lian 5, a neu 8. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrih hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lakkhen hi. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Paunak a lian 1, a neu 7. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mi-aite in pilna le thuna don lo hi. Late nambat 85, tang 10 le tang 1na. Leilak panin thutak hong puakhia ding a, vantung panin thuman in hong ensuk ding hi. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin gamta lo mi, mi thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Late nambat 147, tang 10 le tang 1na. Amah a zahtak mite le amah itna kep a muangte tungah Topa a lungkim hi. Rom a lian 4, a neu 7. Pasian in Pasian in a mawhnate maisak a, a khialhnate a selcipsak mite thupha ngah ahi uh hi. Sawltak a lian 2 a neu 28. Nangmah in nuntakna lampi na hong lak khin a, nong ompihna kei hong lungdamsak hi. Korin nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina nei ta ahi hi. Kim tung nai lo. Itna Pasian, hehpihna Topa, mangei Topa aw, ka sung tung lo, beisa. Cidam lo damta nong zawhpih a Topa tu. Aw, ka ngak kha. Sani, Josephine nita in Topa tu nita ko sisan tu nong tatkhiatsa le man tu nong leisa na tate in na mainui ah, aw, numei min tawh biakpiakna hun khatte hong zangsak thei kik Topa na tung lungdam thu hong puak masa hi ung. Lungdam hi ung ei Topa tu laitak in. Aw, sepna bawlna panin ahi zongin Topa, zonna vaina tuamtuamte panin ahi zongin nong piaksa, aw, sum le paite Topa nangma mainui ah lungdam ko kik in Topa hong ap kik ding hi ung. Hih sum le paite in Topa a siangtho lawm le siangtho hong sang inla, hih sum le paite a kizatna a kiziahna munah Topa nangma ngam le lei a tangzaisak sum le pai hi ta henla, aw, tuni a thanem mi, a pu a li mite kiphawh kitna le thahatna tha a ngahna le Topa nangma maipha hong mun lo na tate na maipha tha a muh kikna sum le pai siangthote hong hisak ta in. Topa tuni Tha Siangtho nang ompihna na maipha hong musak inla, mailam hunte sung zong Topa tuni a piakhia na tate mimal khat sim khat sim bangkua sim nuntakna le Topa, aw, mailam hunte sung zongah Topa a hoih zaw, a pha zaw, a limci zaw, a nasia zaw lai nang hong kipiakhia tawntung sum le pai siangthote hong hisak ta in. Ci-in le tuni Topa kong tawi uh sum le paite na khut sungah ka Topa Jesu Khrist min tawh ap in lungdam ko in hong kilui hi ung. Sangtan Topa Pasian aw. Jesu in keimah hong it a, masa pen in ah, thangahna Lai Siangtho sim kha ding ka hih manin ah lungdam in ah hampha kisa ing cih gen nuam ing. Bang mun thangah phadeuh ka hiam cih leh Daniel sung hi in ah, Daniel a lian 2, a neu 16na panin ah 23na hi in ah, a patna lam tawm hong sim ning. Tua ciangin kumpipa kiangah Daniel pai a, a mangmat a khiatna a hilh theih nadingin hun tawmvei sung a kingak lai nadingin phalna a ngen hi. Tua ciangin Daniel a inn ah ciah a, a thupiang teng khempeuh a lawmte Hananiah, Mishael le Azariah-te kiangah a ko hi. Amah in, "Vantung Pasian in eite hong hehpihin tua thuthukpi genkhia thei-in Babylon gam sunga mipil dangte tawh thahna i thuak khawm loh nadingin thu i ngen ding hi," ci-in a gen hi, ci mate. Hih ka sim ciangin ah, ka sim hun simin ah, bang ci a le, thangah mahmah maw, bang hang hiam cih leh hih, amau bang hi leh, amau sanga, bang a le, a sep kum a tam zaw mate, a senior zaw tampi takin zong, "Kumpipa aw, na mang pen Pasian bekin hong gen, leitung mihing hong gen thei om lo ding hi, Pasian bekin hong gen thei ding hi," ci amau tua tawh na khawl uh mate. Ahi a, amah pen Pasian tawh kizom den in, Pasian hihna thei ahih manin aman pen, thu ngen ding cih pen aman mate, Pasian in hong hilh thei hi ci-in Pasian na muang in ah thunget ding na khentat in ah, a lawmte kiangah tua bangin ah, thunget ding na hanthawn mate. Tua ahih manin eite zong hih a lian haksatna khawng tung le mate, um hang, um hang i cih hangin ah, ei khansa ciat tungkhawk kinga zaw thei in mate, kipuk zaw thei. Ahi hang amah pen na tua ci het lo ahih manin ah, etteh taksa in ah, thangah mahmah ing. Tua mah bangin ah Pasian in ah tua zan mah in ah mangmuhna tawh tua thuthukpi pen Daniel tungah na hilh hi ci mate, na hilh pah in ah, tua bangin ah Pasian in a hilh leuleu ciangin aman zong mate, kei nget zawh man hi na ci peuhmah lo in ah, Pasian pen a vangliatna mate thei ngiat ahih manin ah Pasian min na phat in ah, Pasian min ka phat hi, a minthang tawntung ta hen. Amah in, amah pilin a vanglian hi. Amah in hun le khuahunte khel a, kumpite koihin lah a lakhia hi. Amah in mite tungah pilna le theihna a pia hi. Amah in thuthukpite le thusimte a lakkhia hi. Amah in khuamial sungah a kiselte thei a, khuavak in amah um ci hi. Nang pen ka pu ka pate Pasian na hi a, ka hong phat a, ka hong zahtak hi. Nangmah in pilna le thahatna na hong pia zo hi. Ka thungetna nong za a, kumpipa kiangah ka gen ding thu nang nong lak zo hi, ci-in mate Pasian kiang lungdamna na ko in. Eite zong Pasian i thungetna teng dawn ciang, eite nget zawh man hi lo in mate, hih a thunget ding ciang zong vantung Pasian in eite hong hehpih in ah, a cih mah banga mate, en Pasian kiangah hehpihna a ngen theite bek i hi a mate, aman hong hehpih manin ah ei a ngah theite hi zaw in ah, ei nget zawh man hi lo in mate, ama hehpihna hang hi ci-in ah, eite zong hih tung panin ah mate, tenkhansa i lak ding, hih Daniel tungtawnin ah ka thangahna tawm hong hawm ning, lungdam ei. Hello. Hun manpha le hun kilawm hong ngahsak kik i biak Pasian min phat masa ing. En ah, nupite, numeite i makaihna tawh Bible study maw, a nih veina ka gen ding hi in ah, kei zong lawp mahmah le nervous mahmah ing ci hong gen nuam ing in ah, a Lai Siangtho mun khawng i sim hangin ah sinna om lo ahih manin ah maw, i genkhialh mun le mual ahi zong mi minte i genkhialh a om a le, ong na telsiam un la, ka khialhna khawng a om a le zong den ciang ahi zong ah tua teng, tua teng hi zaw cih danin ahi zong maw, ong hilh kik zaw un cih hong gen nuam masa ing in ah, nunga ka gen lai in ahih leh Thuciam Thak sungah Pasian in ah a kigen khol lo, a tamzaw a numeite a kigen khol lo Lai Siangtho munte sung panin ah, numei khat zangin ah maw, na lamdang a bawl mah bangin ah tuni-in, Kumpite nihna lian 4 a neu 1 pan 7na sungah maw, Thuciam Luina sungah, numei khat mah tungtawnin ah Pasian in na lamdang a na bawlna maw, tuni-in eite hong hopihna hi ci-in ah gen nuam masa ing. En ah Lai Siangtho mun sim masa leng ut ing, tang khatna sim masa ni maw, a kimu zo hia? Okay. A kisim thei a leh sim pah ni maw? Tu-in kamsang honte sung pan mi khat zi Elisha tungah kiko in, na nasem ka pasal si hi. Nasempa in Topa zahtakna na thei hi. Ahi hangin ka tapa sila dingin a la dingin a leibatna ba hong pai hi. Maw, tua ciang sim phot ni ei. Ina, a masa ina i tel ding ina hih Lai Siangtho i sim ciang ina a background tawm khat ah ka gen nop masak ina, hih hun sung pen Pasian a zahtak kumpite a om nawn loh hun laitak hi ina, Israel le Judah gam zong gam nih in kikhen ina kumpite pen Pasian biakna sang ina milim biakna le dawi biakna sungah a mite a na kaih, a na paipih hun maw, Pasian mai pan ina milim bia ina Pasian a na phawk loh hun huh sung laitak ina Pasian in kamsang ahi Elijah a laih Elisha i hun sunga thupiang hi cih a masa in gen nuam ing in. Tua khit ciang ina tua hun sungin pen gamvai zong ti ngeng khol lo maw. In tua ciang ina a pasal pen Pasian a zahtak mahmah, Pasian nasem khat, kamsang khat hi ci ina hih tengah na kigen a. Tua ciangin nang i theih ding hih sungah pen hih meigongnu thu a kigenna ah a mai-ah Elijah tungtawn a zong numei meigong nupi khat kigen in ahi zong ina tua nu hi lo hi cih maw. Tua ciang ina hih a nuai-ah simsuk lai le hang zong Sunem numeinu kici ina tua zaw zong hih nu hi lo ina hih nu pen hih teng bekah a min zong na kigelh lo ina ahi zong ina Lai Siangtho mun dangah zong kigen kik nawn lo hi cih maw. Tua khat gen nuam ing ina. Tuate hih a nuai-ah i sim ciang ina, a nuai-ah kong highlight na tang khatna zaw ahih leh sila dingin a la ding ina a leibatna a la ding maw, a tapate nih leiba loh nadinga sal dingin a kipaipih ding ci hi. Ina hih ama hun lai ina pen pate i leibatna hangin zite ahi kei a leh pawlkhat in zi khat sang a tamzaw nei ahi ciang ina zite a ci ziau ni maw. Ina zite ahi kei a leh tate pen a kila thei Moses thukham sunga mate, hua Siampi Laibu sunga a lian 25 sunga kimu thei ina tua leibatna hanga a tate ahi zong ina a zite a kilak thei hun hi ina hih pen tu hun tawh i sim ciangin a hoih het lo khat ding tawh kiban hang ina ama hun ah a na zat theih mahmah uh khat hi cih gen nuam masa ing maw. Ina a neu khatna sungah lesson i tuni a i sin, i zat theih dingin bang kimu hiam cih leh Pasian nasem ahi a lawmpa sih ciang ina hamsatna tampi a tate i a mailam ding khim zing mahmah in hih nupinu lungkhamna tampi na phukha hi maw. Ahi zong ina aman hih lungkhamna khempeuh pen Pasian nasempa, Pasian mai-ah zuau lo, kiniamkhiat tak le siangtho tak maw, zum zo lo ina a tate mailam a khualna tawh tua kamsangpa mai-ah a lungkhamna teng na tunpih hi maw. In Peter masa lian 5 neu 7na sungah i hamsat ciang ina i hamsatna khempeuh Pasian kiangah tunpih leng Pasian ina eite hong dawng hi cih kimu thei hi. In a zomah pai kik ni ina tang nihna sim ni maw. Tua ciangin Elisha in tua numeinu kiangah, nang a dingin bang hong hihsak thei ding ka hi hiam? Amen. Ina hih teng pan bang kimu thei hiam cih leh Pasian ina ei tungah na hong sep ding ciangin mate, na bangmah om lopi khat sung pana zong Pasian in piangsak thei mah hi maw. Ahi zong na bang kal masa hiam cih leh ei i neih mite in hong muh tham khol loh ding a neu penpen ahi zong, mite a dingin a neu penpen ahi zong ei sungah a om limlim khat panin a Pasian in tuni in nang a dingin bang ready sa in koih na hiam, tua sung pan hong sem ning ci-a i hihna khat hong kal thei maw. Pasian in a tua hong zang hi cih tua leh sathau bing khat om hi cih. Hih tengah sathau bing khat a cihna sungah bang i phawk ding om hiam cih leh tuni a diakdiakin nute ni, mite nute i makaihna sung ahih manin a nute aw, no hi leh pen hih a na khatna hi a hong genna bangin a meigongnu pen a tamzaw pen an huan buk khawng a nasem khat hi kha thei ding maw. Tua ahih manin ah an huan buk ah i om ciangin zong kuamah muh loh kal ahi zongin ah i nasepna khempeuh ah Pasian in i lungkhamna hong mu a maw. Bangmah lo panin zong Pasian in sem thei napi in ahi hang hong kalh khat in le i hihna khat mate a omsa khat panin zong Pasian in ei a ding na lamdang sepsak ding hong ngak hi ci a maw. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah ei lam pan a na i ready ding, Pasian i hong na se, bang a i hamsatna, i hamsat ciang ei pen numeite phadiakdiak bang le lungkham gawp in ah Pasian kiangah i koh ding sang, heh ding han ding ahih kei a leh a tuamtuam tungah koh ding kimanlang zaw thei e. Ahi zongin ah Pasian in ah tua khempeuh sangin nang huh dingin kei ready den ing ci a maw. Amah hong huh dinga ready den ahihna hong phawksak hi cih gen nuam ing. Tang 3na pan 5na dong simsuak ni maw. Tua ciangin amah in a pua ah paikhia inla, belhawm a tawm lolo na vengte khempeuh bel va kawm in. 4na ah, tua ciangin sungtumin nang le na tapate kong kikhak nel unla, hih belte khempeuh sungah sung in, bel khat a dim simin tuam koih pahpah in, a ci hi. 5na ah, tua ciangin ama kiang panin tua numei paikhia in amah le a tapate kong kikhak nel uh hi. Amah in a sun laitakin a tapate in ama kiangah a belte a paipih uh hi. Ina 3na en kik le hang leh. 3na sungah bang kimu thei hiam cih leh amah in, okay, hih pan hong en ziau ning ei. A pua ah paikhia inla belhawmte kaikhawm in ci maw. Pasian in ah ei tungah na hong sep ding ciangin ah, dena ka cih dan mah bangmah lo panin zong piangsak thei. Bangmah lo panin zong piangsak thei, hong bawl thei hi mah napi in, ahi hang nang i na pauenna, nang i na sepkhiatna limlim hong kal den Pasian, na upna hong kal Pasian ahih manin ah, amah zong ama i action maw, a sepkhiatna limlim a kal Pasian ahih manin ah, paikhia inla, a muh ngei nai lo mate, Pasian i a sep ding pen mu ngei nai vet lo, om zong om nai lo, sathau bing khat ahi a, bangin, kamsang pan bang sem ding cih zong hih nupi nun thei lo napi in, ahi zongin ah, bel va kawm in, na vengte kiangah bel va kawm in ci a sawl ciangin ah thu mang takin va kawm maw. Tua ahih manin ah hih tengah bang kimu hiam cih leh a neu 3na ah thumanna kisapna maw. Pasian in ei tungah na hong sep ding ciangin Pasian i hong sawlna, hong hopihna tua i man ding, zum ding ahi phial zongin ah mite a dingin ah zumna ahih kei leh mindaina khawng tawh kibang ding, mite mai-ah maizum nading ahi zongin ah tuate khempeuh sangin ah Pasian thu i man ding, Pasian hong deih hi cih kiphawksak nuam hang. Neu 4na sungah, a neu 4 ah bang ci hiam cih leh, sungtumin nang le na tate kong kikhak nel unla, na belte khempeuh sungah sung un ci maw. Hih tengah bang hong musak hiam cih leh, Pasian in na lamdang a bawl ciangin ah, hiah Jesu mahmah in zong nungzuite tawh a kikholhnate sungah na lamdang a bawl ciang, pawlkhat pen mite muhna a bawl om maw. A tamzaw pen mi muhna a bawl mah e, ahi zongin ah pawlkhat cina damsaknate pen kuama kiangah gen kei in ci maw. Tua khit banah piakkhiatna hi zong na vei-a na piak pen na tak theisak ken ci a, gen loh ding pawlkhat zong om in ah, pawlkhatte pen ei le Pasian bek i kizopna maw. A diakdiak in ah dena ka cih dan mah nute pen, a tamzaw pen hih tengah nute in bang khawng sem hiam cih leh biakinn ah tansi hong bawl mate, kuaman theihpih lo, niangtui khawng bawl ahi zongin ah awng buk khawng sawp uh e, hamsa mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua mite theih loh kal a na kahna, na tate a dinga kap maw, khitui luang a thu ngen maw, ahih kei a leh tu le tu a na muh loh na lawmpa kikhel nadinga kipan na tate kikhel nading, na mailam uh a kalsuan nading cih dan a lungkhamnate pen Pasian in ah hong dawng ding ahi phial zongah i muh ngeina, i muh nai loh hangin ah mi tungah i gen vava, ahih kei a leh hih tengah dena ka cih dan a i nasepnate pen, hiah pulpit tung khawng pan lungdam khawng kiko vava kei zong tuate Pasian in mangngilh lo in hong ciaptehsak hi cih maw, tua hong phawksak hi cih gen nuam ing. Tua ciang a neu 5na sungah i lak ding ahih leh amau a tapate tawh kong kikhak nelh ci maw. Pasian i a sawl mahmah, a sawlna mah bangin ah hamsa sa mah ding napi in ah, ahi zongin ah Pasian sawlna mangin ah, kong kikhak nelh, beel zong tampi hong kawm mah in ah, tua tua khempeuh bel sungah hong sung in ah Pasian i amau tunga nasepna mate a om ngei nai lo, amau i muh ngei nai lo na lamdangte hong pianna hong mu takpi maw. In kamsangpa thu zong mang, Pasian thu zong mang in ah a neih lohpi mah uh in ah veng le paamte i bel mah kawm in ah tuate hong sem takpi hi cih maw. In ah Pasian i upna ah le i hihna khempeuh ah hi leh hamsa mah ta le zong Pasian hong gualzawhpih hi cih maw. Tua mah bangin ah nute phadiakdiak tuni nute ahih manin ah ka gen nop ah hi leh i tate mate, na tate uh sangkahna khawngah zong laihat lo sa a, na thuhilh dan hong mang thei lo na sa a, tu Pasian in pen hih belte ah thakhat a sun ciang dim pah hi lo mate, pongman taka, pongman taka hih ding ngen Pasian ahih mah bangin ah tua dante tatsat lo a na nget den, na zop den, na zop den manin ah khatvei ni ciang Pasian in ah a hun a tun ciang hong khel veve, mihing a khel thei Pasian ahih manin ah a hun a tun ciangin ah hong kilamdangsak veve Pasian hi cih tua gen nuam ing. Gukna le sagihna simkhawm ni maw. Belte a dim ciangin amah in a tapa khat kiangah bel dang khat hong paipih in a ci hi. Tua ciangin a tapa in bel a dang om nawn lo hi a ci hi. Tua ciangin sathau a luan a khawl hi. Sagihna, tua nu hong pai-in Pasian mipa kiangah tua a thu teng gen a, tua ciangin amah in, pai in, a sathau zuakin na leibate lo in, nang le na tapate a om laite tawh na nungta ding uh hi a ci hi. Amen. En, gukna le sagihna bang musak hiam cih leh, belte khatveina gukna maw, bel dang khat hong paipih in a tapa kiangah cih leh bel dang om nawn lo hi ci hi. Tua ciangin sathau zong a luan khawl ta hi ci mate. In ah Pasian kiangah thu i nget ciangin ah i nisim nuntakna sungah khatveivei ciangin Pasian kiangah ngen mah hi hang. Ahi zongin ah sia tampi takin a gen Pasian in i thungetna khempeuh hong dawng khin leh, a nungta i om nawn tam a cih hun mate tampi tak om in ah Pasian in ah i nget thupha ahi zongin ah hong piak ding thu khat peuhpeuh i ngette pen ei a sang ding lam pan i ready hiam cih zong mate. In i ready nai kei leh, upama gentehna khat in ah ken ah nasep hoih mahmah ngenin ahi hang va zong vet kei leng tua nasep ngah vet lo ding e. Tua dan mah a, hih dan in ah thu ngenngen napi in tua i thungetna hong pian theih nadingin upna tawh i kalsuan kei a leh Pasian in ei tungah bangci na hong sep ding cih maw. In nang mahmah in Pasian i, kei mahmah in ah Pasian in ka nuntakna sungah hih ciang, hih ciangin na hong sem hen ci a i up, i muan a mate, ei le ei i kihon tantan, i vision i koih tantan, na mai-ah nang tungah, na innkuan tungah hong piang ding ci a ei le ei Pasian a dinga mate i kihon tantan, Pasian in kei tungah hih tantan hong sem hen i cih tantan bek Pasian in ei tungah na hong sem thei hi cih tua khat kiphawksak nuam hang. In sagihna sungah Pasian in a leiba loh nading uh mate, a leiba a loh nadingin ah hih sathaute zuak inla na leiba lo in ci maw. In hih teng a i phawk ding ahih leh Pasian in ah pen thu i ngen a, thupha khat hong piak ciangin ah tu le tu a emergency a i kisap lian bek a hong pia hi lo Pasian hi cih kiphawksak nuam hang. Amen. Pasian in hong piak ciangin ah tu a ding bek hi lo, i mailam khempeuh a ding zong Pasian in hong sik den hi cih maw. In hih Pasian i hong sikna tungtawnin bang mu thei hiam cih leh hih thimthiam a nuntak ding hong deih lo, hih Mikang pau a abandon mate, nunga ka gen mah zong tawh kibang in ah Pasian in i kisapna hong sik mah bang i kisapna khengval dong ciang mate nisim a en i phawk khak bek Pasian tungah kingen in, ahi hang Pasian in i phawk khak lo a i kisapna ei sang thei zaw a hong piak tampi tak om mate. In i mailam khempeuh zong Pasian in amah tungah lungmuang takin ap le hang, tavuan hong la, hong nusia lo, a diakdiakin nute mahmah mate, in innkuan a ding i hamsatna khempeuh i kah i dah a Pasian tungah i khitui luanna khempeuh a hong phawk den a maw, i kisap simin ah Late 46na tang 1na a gen bangin ah i hamsat simin a hong huh pahpah pa hi a cih pen ei tawh tawntungin hong om hi cih tua teng gen nuam ing ei leh nakpi takin lungdam. A hi thei teng dingto in ah phatna le biakpiakna sungah lut khawm hi ni maw? Halleluiah. Halleluiah. Tu sung teng i khuahun in ah hong khelbawl kei ei mate. Hong dam zel, hong vot zel. Tua mah bangah na si zel, vuk khuh zel, dam zel. Topa hangin ah gualzo zel. Amen. Amen. Khuahun in bangzah ta in hong khelbawl zongin ah Topan gualzawhna hong pia hi. Amen. Amen. Tua a gualzo Topa phat khawm ding hi hang. Amen. I vekin ah khatvei Topa hoih hi kei tungah khatvei kitangko khawm ngeingai ni ei leh. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Tua Topa ei tungah hoih bek tham lo in ah mi khempeuh tungah zong hoih ahih manin ah Topa hoih hi minam khempeuh tungah ci khawm ngeingai lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi minam khempeuh tungah. Topa hoih hi minam khempeuh tungah. Topa hoih hi minam khempeuh tungah. Amen. I tawpna dingin ah Halleluiah ci-in ah khatvei awng khawm ngeingai ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen, amen, amen. Tumuan Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Wow, Tumuan Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thuman Pasian. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Amen. Hi luai Topa. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong len zo lo, leitung na zo zo hi. Amen. A tawntung nang na hoih hi, Topa. khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na minthang hi. Nang na lian hi Topa. Vanglian na khunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding lung leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Phat khawm lai ni, leitung khempeuh nang na uk hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh vangliatna kilang lua e Topa. Na hoihnate musak Topa lungdam ung e. Amen. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo in, kulhpite kimkawt pai zo in, kulhpi cim ding bek ngakin, sakolte a baihsa in om, galvante kigingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo in, kulhpite kimkawt pai zo in, kulhpi cip ding bek ngakin, sakolte a baihsa in om, gam ah ka tun zo ding, na kha tha bek tawh. Gualzawhna ka mu hi, galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh. Hih ciang ka tun zo hi, thagum hatna hang hi lo. Thagum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, belamte a kicing man hi lo. Hong ompih den Topa hangin, thu haksa pente nangawnin, nangmah khak zo lo, hong khak zo lo. Thagum hatna hang hi lo, khatvei phat khawm lai ni, ute nau. Ei thagum hatna hang tawh kisa kha thei hi. Pilna siamna i neih man zong hi het lo hi. Neih le lamte a kicing man hi lo. Hi lo zen sia Topa. Amen. Topa, ko i hoihna hang kisa kha pahpah ung ei Topa. Thagum hatna hang hi lo, phat khawm lai ni. Thagum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, neih le lamte a kicing man hi lo. Hong ompih den Topa hangin, thu haksa pente nangawnin, nangmah khak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Nangmah khak zo lo, nangmah khak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Amen. Nangmah khak zo lo, nangmah khak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Nangmah khak zo kei, nangmah khak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Nangmah khak zo lo, nangmah khak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Na kha tha bek tawh gam ah ka tun zo ding, na kha tha bek tawh. Gualzawhna ka mu hi, galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh. Hih ciang ka tun zo hi, na kha tha bek tawh. Gam ah ka tun zo ding, na kha tha bek tawh. Gualzawhna ka mu hi, galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh. Hih ciang ka tung zo hi. Amen, amen. Topa lungdam si ung e. Na kha tha bek tawh hih ciang a tung thei ka hih lam uh nong kiphawksak manin lungdam si ung e Pa aw. Ka pil man uh, ka neih man uh, ka siam man uh, ka hau man uh hi leh Topa, aw, hih ciang tung zo kei nung e. Thagum hatna hang tawh hi leh hong tung zo kei nung e. Ahi zongin ah nangma hang bekbek tawh hih ciang a tung zo ka hihna uh hong kitelsak Topa na min thang ta hen, na vanglian ta hen. Amen. Tuni in ah Topa phatna le biakpiakna nong gualzawhpih man ka lung uh dam hi. Topa Jesu min suang thu kong ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, ka ding tukin ni. Nuam ei maw taw? Nuamsa hia? Topa phat mah nuam ngaungau ei mate. Kei le Topa in ah kal khat sung tawntung i sep i bawlnate panin ah Topa in thupha hong pia. Haksatna tampi zong tuak kha zel ding. Lunggimna tampi zong tuak kha zel ding. Damlohna zong tuak kha kiaukiau ding. Hi ta mah le hang Topa hoihna in tuate khuplet in ah, tuni tuhun tu laitak mah zong biakpiakna hun a lui thei hi manin ah Topa min i phat masa hi. Tua Pasian in minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang ngiat ta hen. Nakpi takin ah lungdam, tuhun tu laitak pen a diakin ah, online te en in ah a tuamtuam i et tak ciangin ah, lungkham nading vive lo nga a dang om lo. Hi ta mah le tua lungkhamna tungah a tungnung zaw i Pasian itna mah gen leng tua i lungkhamna teng bek veng zo. Amen. Pasian hehpihna hang bek mah tua i lungkhamna veng zo. Ngaihsunsun le hang pen lungkham loh nading bangmah om lo. I kim i pam a lau dingin tuat phot leng na khempeuh lau nading vive. I mawtaw hawlna na leng long lau nading vive. Mawtaw hawl ci pongmah na hawl i kisak leh i luangkham a kihawl. Ci khong leitung ci le sa tawh ngaihsun hi leng lau loh nading khat zong om lo. Na kim na pam a hong ngat ziau khat om le zong a lauhuai lua, na nuntakna minute khat sungah bei thei. Ahi zong Topa hehpihna in tuni dong ciang mah hong tuam, hong kem, hong huai. Nang hoih man, kei hoih man, pil man, siam man hi lo. Topa hehpihna hang hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hehpihna hang hi man ei tha hi lo a, ei pilna, ei siamna hi het lo a, ei thangum hatnate hang hi het lo a, Topa hang bek hi ei. Amen. Topa tha bek tawh hi ciang a tung hi hang ei. I biakinn i tunna zong ei hanciam kei hi lo zong tung lo thei tak. Hang Topa hehpihna hang a mate. Topa ama kha tha tawh hong ompihpih, hong tonpihpih in, gimpipi tawlpipi mah biakinn na tunna zong nang hanciam hang hi khin lo a, Topa hehpihna hang in ah biakinn a tung i hihnate a thakin ah kiphawksak phapha hang. Hun tampi tak a sia sung panin ah nang le kei Topa a bia thei dingin i nuntakna hu hong kawm lai i biak Pasian ahi hi. Tua Pasian minthanna, vangliatna tang ta hen. I Topa hoih hi. Amen. I Topa hoih hi. Amen. Khuahunte kikhel zel. Aina le khatvei le puantung silhsilh zel, khatvei le suah zel. Pawlkhat bang i phalbi puan teng bel seng khin ngel di ve maw? Ahi a le i phalbi puan teng seng khin ding, ip sungah koih phitphet di, sawp din koih phitphet pawlkhat om khin di ahi hang. Ni khat ni nih khit ciang thoh kik zel, kikhel zel. Pawlkhat ciang lah khualum ta ding ci, pawlkhat ciang khualum lai in teh ci leng lah om in a puantung silh khong silh phephe leng lah a nitak ciang khua dam zel. I khuahunte na hong hi ci bialbual tel i biak Pasian pen hi bialbual het lo, itna kip ngitnget hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah, tuate hun sung panin ah tuni in ah i bang lam en pen ding i hiam cih, tuni in ah i lam et ding Pasian ahihna tuni in ah tua thulu tawh kigen nuam hi hang. Ka Lai Siangtho ding pen bang hiam cih leh, Kahla sung hi in ah, Kahla a lian 3 a neu 22, 23, 24 sungah bang na ci hiam cih leh, a bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin Topa tung bekah lametna ka nei hi. Amen. Khat vei hong sim lai ning ei. Kahla a lian 3 a neu 22 panin ah 24. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna kizom paisuak hi a, zing nisuah bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Topa in minthanna tang ta hen. Hih Lai Siangtho mun pen, kamsang Jeremiah in ah, hih lai hun, hih hun laitakin ah Jerusalem khuapi pen amau tua hun laitakin ah a kipak penpen uh ci ni maw. A kipak penpen hun uh, a angtang penpen hun uh, a nopsak penpen hun uh, amau i a kisak theih penpen hun hi napi in vut le vai suak in ah a om laitakin ah kamsang Jeremiah in ah Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin Topa tung bekah lametna ka nei hi ci-in ah a na gelhkhia Lai Siangtho mun hi ci-in thu masa in gen nuam ing. Tuhun tu laitakin ah khat veivei ciang i lamette lamet bang hi lo thei in ah, i muante i muan bang hi lo thei in, a diakdiakin ah dena ya lianghuai sen ahi zongin ah hong gen mah bangin ah, khat veivei ciang lametna kinei thei in ah, tua i lametna pen kikhial het lo mihingte in ah i lametna pen i nu i pa tungah zong lamen hang ei, i tate tungah zong lamen in ah, i siate tungah zong lamen in, i pu i pate tungah zong lamen in ah, ei sang a pilzaw a hauzawte tungah zong lamen in ah, tua bangin ah i om tak ciangin ah i lametna pen kikhial het lo napi in, khial cih mihing ci le sa tawh i cianga khial cih bang om thei lo napi in, ahi hangin ah i lamet bangin ah, i lamet bangin hong piang lo thei hi. I gel bangin zong piang lo thei hi. I gelna ahih leh nidangin ah i nu i pate in ah kam hong vai kha thei den ahi ve maw? Na khat peuhpeuh pen a sia pen dingin ah, a hoih dingin lamen unla ahi zongin ah, a sia pen dingin ah kinging un hi den ahi ve. Tun zong khangnote gen nuam phapha ing. Bang hiam cih leh, a hoih dinga lamen ding hi hang, ahi zongin a sia pen dinga i kingin kei leh, hih lai munah bang om thei hiam cih leh, ei i lamet bang lian a pian loh tak ciangin ah i lungsim sungah thanemna le lungkiatna om thei e. Tua pen bang hang hiam cih, i ngimna zong sang lua, i lametna sang lua, i lametna lian lua. Tua ciangah tua dinga en lamen lua, lunggulh lua, hoih dinga um lua, pil dinga um lua, siam dinga sangtung dinga lamen lua. Dong ei zong ki-ut lua. Tua dinga zong hanciam. Ahi hang i hanciam zah a pian loh hun om thei hi. Innkuan bang khua sungah i gel loh, i lamet ngei loh zong hong piang ding lai mai lamah. En lo piang lo ning kei ci thei lo. Ei lang lamen lo hi ngei kei inteh i cihte hong pian hun zong om ding hi mawk hi ve. Tua hi cianga tuni-in ah ka gen nop in bang hiam cih, tua bang hun hong om thei lua hi, leitung ah i ciah om thei lua hi cih pen thu masa i tel dingin ah kigen nuam hi hang. Nidang lai-in ah hih Jerusalem pen Jeremiah in amau i nop a sak pen uh, a kisak theih pen uh, a kipak pen uh, tua hun pen vut le vai a suah tak ciangin ah, Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ah Topa tung bekah lametna ka nei hi, ci ngiungeu pan hi. Tua leh ute naute, tuni nang le kei e leh i haksat hun i ci zo hia leh? I ngamah i lei-ah tu laitak bang, Tadim bang na sia lua mate, galtai ciahziah. Nek ding nei lo tawh mate, pawlkhat pen a nek ding ngen lo, nei lo ngen lo, a tai nading zong nei lo hi lai. Tua ciang i khua lamah en leng i kisak theihpih pen ci ni maw? Nop i sak pen, i tual, i nau tual kaihna, i lawm i ngualte tawh i khankhiatna, i pilna sinna khempeuh bang suak, vut le vai suak. Ngaihsun leitung ci le sa tawh ngaihsun le ngaihsun hak mahmah e. Ahi a le ngaihsun hak mahmah e. Hih teng pan ne zong ne ngam lo mate. Hih teng pan zong ne ngam lo. Zong bangci zong ei i duh zawh zah zong ne ngam lo. I vak nopna zong vak ngam lo. I deih nikten puansilh khat zong lei ngam lo. I khol teuteu a inn lam in ah, a hiang vut le vai suak. I ngaihsutna tua i inn lo i lote vut le vai suak ding a en va ngel kha het lo kha ding hi ve maw? A hiang vut le vai suak mawk e. Tuni-in ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, hih lai munah kamsang Jeremiah ah, Jeremiah in haksat penpen hun cih nading a theih loh laitak, Topa lo ngal neih dang nei lo ka hi, Topa tung bekah lametna ka nei hi, a cih ngiungeu bangah Topa tung bekbekah lametna i neih ding tuni takin a kihanthawn nuam hi hang. Amen. Ute naute, i ngaihsut bang, i gel bang hong piang ngai lo ding hi. I tate zong i lamet bang hong piang ngai khol lo ding hi. Tua pen a sia ka ngaihsut ka cihna hi lo. En a hoih a lamen ding, a hiang a sia pen ding a kingin kul hi. A hoih pen ding a lamen hang, a hiang a sia pen ding a kingin khin. Tua ciang mi pawlkhat in bang ci thei hiam cih, upna tawh ci, upna tawh zong hi mah, upna tawh lala ding hi hang. A hiang tua i upna pen a piang dingte leitung hi mawk ahih ciangah Pasian in ah dena a kigensa om ve, kua hiam cih leh Pasian i thungetna pen nam thum tawh hong dawng ahi ve. Khat pen bangci hong pia, khat pen bangci, khat pen hong pia, khat pen ngakna tawh hong pia, ngaksak. Khat pen bang tawh hong dawng, piak lohna tawh hong dawng ahi ve, a vek a hong dawng e. Ahi na le, thungetna hong dawng hi, hong dawng ahi ve, thungetna hong dawng ahi mah ahi ve. Hong piak loh ciang za lo hi lo, piak lohna tawh hong dawng e. Bang hang, hih kan tanu a ding, ka tapa a ding pia leng hoih lo ding hi ci-a aman mailam hong telsak khin ahih cianga hong piak loh khong zong na na hi thei. Hong dawng lo a za lo hi lo. Ahi hang pawlkhat pen hong ngaksak keikai, hong ngaksak ngai lo in ah, hong ngaksak keikai in ah, tua hong ngaksak keikai mah tawh a thuak zo ding hiam dena mete. Nu Huaisen bang ci kha dekdek. Liang Huaisen in mete, ngaksak keikai mete, ngaksak ding. A kisapna mun khong a zong mete, ngak keikai nading mun khong zong a na om ahihna mete dena, Bible study a sungah zong ka gen nop tampi tak om e. In bang hiam cih leh, tua sungah tua a gen tak ciang tha ngah mahmah khat vei, khat veivei ciang Pasian in ei lam pan i kigin tak ciang mete aman hong pia pan. Ahi na dena hong gen mah bangin ah, i kigin hun ei hong pia ding ngen in ah i kiging khin hiam, ei i kicingtak khin hiam, i ready khin hiam mate. Tua ciang Pasian in zong ngaksak pen en ready nai lo zong na na hi thei e. Tua khit tak ciang en ei banga sum le pai khat peuh i zong muang nai lo zong na hi thei e maw. Tua ciang ngakna tawh, hong ngaksakna tawh zong hong na dawng hi a. Khat pen hong i nget ngaungau hang mate, hong piak vet lo ahi ve, hong pia vet lo ahi ve. Bang hang hong pia vet lo hiam cih leh, hih nu hih pa pia leng siatna lawh in ci ahi zong mate, kiphasak kha inteh, kei hong mangngilh kha inteh hi a tuamtuam tawh. Aman piak lohna tawh zong hong dawng na na hi hi cih pen i tel ding. Tua Pasian dawng lo hi lo, hong dawng lua. Pasian in i mailam ding nak tel lo, mate nak tel lua i ciang hong dawng lua na na hi. Tua khat veivei te i lung kikham in ah, dena hong kigensa mah bangin ah, a diakin nute bang i lungkham kei in, i lungkhamna le bangmah lah, ei lungkham hanga Pasian kiangah a tun hi zaw leng pen, i lametna Pasian kiangah koih hi zaw leng pen a hoih zaw dingin, tua i lungkhamna tawh bangci ei pen niam koih semsem, niam koih semsem in ah, a tawpna pusuak ding na leng zong i tha a dah in ah, a tawpna a kitucip thei. Tua ciangah tuate pen a tawma gen ciang i lungkia hi tai ve. Lungkiat natna i cih pen tua dan teng pana hong paipai, hong paipai zong a tampi tak a na om thei na na hi. Tua hi ciangah bangci i lametna tha banga piang thei lo. I lametna pen en nasia lam en lua. En pen i siate tungah lam en lua. En i nu i pa tungah lam en lua. I lawm i ngualte tungah lam en lua. Maw, tua khangnote, tua i naupangte bang pen lawm thupisak lua nai ve vua. Lawm thupisak lua no ciangah, na lawmte tung pan na lamet banga hong kipiak loh tak ciang no pen na khasia e. No pen bang hang, no kua lamen, na lawmte lamen e. Nang na lawmte zong hun pia, na lawmte kiangah zong pai. Nang it banga hong ki-it kik loh tak ciang nang khasia. Tua ciang bangci, a tawpna lawmte tungah a ding lo, lawmte tungah a lamette, a lam en lote pen bangci hiam cih leh a lung uh kia e. Tha nem e, lungneu e, bang cingah lungsim beina om thei e. Tua pen lawm tu laitak khangnote pen lawm thupisak citak a thupisak. Thupi lo bel hi vet kei, nak thupi lua hi. Ahi zong tua na lawm nong lamen inla, it inla, ahi hang tua tung kingak kha zenzen kei in cih pen tunin gen nuam ing. I kingak nading pen tuni-in ah Pasian tung, Pasian tung bekah lamen ngiat ding. Halleluiah. Tua hi kei leh i puk nading tam luai lo maw? Na pasal kiangah kingak kha o. Maw, mihingte pen i nuntakna i khut sung om lopi. I zi e, i zi tungah kingak kha o. Lamen kha o. Na lametna hi ciang zong om thei kha inteh. A muanhuai ciang zong hi kha mah inteh. Ahi zong ama nuntakna ama khut sung om lo. Tua a bei takte nang pen bangci, na zi tungah, na pasal tungah, na tate tungah lamen lua, kinga lua na hih ciangah bangci amaute nuntakna Pasian laksak tak ciangah beicip, pawlkhat bang khakham vei kei i cih khawng tua dan na om thei. Tua hi ciangah, tua hi ciangah, tua khangnote taleh, nute pate taleh, i lametna Pasian tung bek, Jesu tung bek hih ngiungeu ding tuni-in ah kihanthawn phapha nuam hi hang. Na pilna zonna zong, ute naute, na sepna zong, koikoi ah hi lel ei. Tawmvei sung pen, tawmvei sung pen mi maipha zong, mihingte pen mi maipha zong kingah kha thei mah. Ahi zongin ah na maipha ngah laitak nuam kha mah inteh, ahi hang na maipha na ngah nawn loh tak ciang maw, nang ama tungah lamen lua na hih ciang na lungkia ding, na tha hong dak a ding. Khatvei state khat ah, a min bel ngen kei ning in ah, tha ka ngah mahmah bang hiam cih leh, nupi khat in ah tetti hong pang e. In ah bang hong pang hiam cih leh, ama nasepna tetti hong pang dih zen e. In Ka lungsim hong khoih kha peuhmah din dih zen e a tua nu pen. In hih ka nasepna thupha hong piaksak un. Ka nasepna ka lawm ka ngual ka tung ka nuaite hong thupha hong piaksak un. Hih ka nasepna pen ka pulpit hi hong ci zen ahi ve. Halleluiah. Ute naute, pulpit i cih khong i nasepna hi ei. Tua munah na kim na pamte hong en ding na na hi mawk e. Tua munah nang a om ding na na hi mawk, na lungkiatna khong maw, bang khawng ahi zong na khat kem, na khat peuhpeuh pen i lungkiat hun a na tam lo ding a ci a man pen bangci bilbel hiam cih leh, ka pulpit ahih manin ah ken pen ka kim ka pamte thu pen thusim lo, ka zahtak lohna hi lo napin ka awlmawh masa vet ken ka pulpit hi Topa, nang minthan nading hi hen ka ci tawntungin tua hi kei leh hong kikhoih nuam, hong kisusia nuam, hong kikhawlsak hun nak tam lua inteh, tua bek tham lo kei zong ka khawl hun tam lua inteh hong ci. Tuni i nuntakna sungah i lamet pen, i gimna pen, i ngaihsutna pen, a thupi penpen i Pasian i hihsak kei leh i lungkia ngaungau mawk ahi ve. A tawntung ci kei, ci ngam nai keng ei. Ni khat ni nih Topa tawh kigamla in ah thu ngen kei aw, na lungsim a hoih lo bekbek, a hoih lo bek hong suak dih lai ve. I lungsim pen hih ci ziahziah, hih ci ziahziah ve. Tua pen bang kisam? Pasian hopihna, Pasian kiang pan hong pai daihna kisam hi zen hi ve. No zong hi ding e, kei zong. Pasian tawh kiho, Lai Siangtho sim kenla, Pasian tawh kiho kenla, thu ngen kenla, na kim na pam leitung nate tawh buai aw. Thu hoih sang thusia hong tam zaw ding hi. Ci pah ngam hi ngei. Tua thusia in nang zo cip dih pah hi ve. Tua hong zawh tak ciang nang bangci, lungneuna na sungah launa, lungkiatna hong lut dih zen ahi ve. Om thei lua, om thei lua. Tua ciangah ken nidanga hih lungkiat natna cihte khawng pen tua pa tampi tak ka telna om mawk ahi ve. Aw, ahi thei ding hi mawk ei, mihingte pen. I lungsim i kikep zawh kei leh. Tua ciangah ka ngaihsutsut ciangah i Lai Siangtho in bangci, na lungsim, na ngaihsutna, na lungsim pen nuntakna nak hi a cih khawng thak phawk, nidang ka neu a kipan ka lot ngai hi napi in tuate khawng ken thak phawk hi. Nu, hi mah zen si e Topa. Ka nuntakna nak hi zen mah si e Topa. Ka lungsim hong uk, ka uk zawh loh hun nak tam lua, no zong om lel ding e maw, mihing kibang i ciangah. I lungsim i ki-uk zawh loh hun nak tam lua hi ven. Pai dandan, pai dandan. Tua dang ciang ka kitel ciang kiphawk leng phadawm lai maw. I kiphawk loh vanglak ciang saupi na tung thei kan e. I kiphawk ciang bangci ei, Topa, ka lungsim ngaihsutna hong uk o, ken uk zo keng ei. Na deih bang deihsak o, na muh bang musak o. Nang lungsim deih ngaihsutna kei sungah hong guan o. Thu ngen inla, kei tha, kei ci le sa tawh hi zo lo hi. Kha Siangtho aw, hong huh in ci-a thu i nget ding kisam lua hi ei, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Nak kisap hi ve lungsim ngaihsutna. Tua panah na nuntakna hong pai toto hi zen ei ve. Tua ciang na nuntakna khong, na lungsim ngaihsutna khong pen i kicontrol theih ding pen ei ci le sa bek Lai Siangtho kammal sungah na om ngiatna na hi mawk e. Hoih taka mete, i hih zawh, i ci i sa tawh i hih zawh lohte Pasian kiangah thu i ngetngiat a, hong huh in. Topa, na muh bang musak in. Mete, na itte hong itsak thei in, na deihte hong deihsak thei in, na muhdahte hong mudahsak thei in. Thu i nget a i ki-ap loh a hi thei lo. Bang hang, leitung naten zo lo ta. Leitung naten hong hum cip ta hi. Hong hi cicip ta hi. Tua ciang nang na suahtak theih nadinga na kisan kung, tha na san kung, Pasian na koh kul, Pasian na lamet kul hi cih pen tuni ngen phapha nuam ing. Topa in telsiamsak ngiat ta hen. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, hih Late 34 tang 5-na bang na ci hiam cih leh, amah en unla maitai un, tua hileh na maizum ngei lo ding hi. Amah en unla maitai un, tua hileh na maizum ngei lo ding hi ci. I kipak nading pen Pasian lo ngal bangmah om lo ahih lam hong phawksak e. Topa lo ngalin eite pen i kipak zawh nading, i maitai zawh nading ing pen bangmah om lo mawk e. Topa bek mah in ah maitaisak zo. Topa bek mah in den ah i lasakna kha tha bek tawh na khempeuh a kigualzo bek hi. A hang leitung ci le sate nong zawh zelte bangci, i pilnate kisuang kha zel e. Aw, ka pil man, ka hanciam man, ka hih zawh man. Aina le, tua pen i ci i sa i tai ve. Aina, Thu i ngetna leng zong a tawpna nidang zong gen ngei. Thu i ngetna leng zong leitung ci le sa hong lut vanglak le ka thunget zawh man ci. Tua than na thunget zawh nong maw? Pasian kha tha bek hi ei maw? Thu khong zong ngen ziau ci a baih tawh kibang hang maw, baih lo. Topa nong ompih kei le baih vet lo. Minute 5, minute 10 zong khuk din ding zong baih lo pi e. Tua pen en khat veivei ci, ci sa ngaihsutna tua ka thupha khong khat ngaihsun ding tua hi lo i cihna bel hi lo napin. Ka thunget zawh man bang i sungah bang om, kisialna lungsim a om ta. Hih zawh man kisa pah e. I sungah maw, hih zawh man, ka hanciam man hi ei, ka hih zawh man hi ei, thu ka nget zawh man hi ei, ka hoih man hi ei, ka kidop man hi ei. Tuate hi lo hi a cibit ka hi kei a. Ahi zong tua bang i hih zawh nading mah zong Pasian kha tha nguan kei le hong kihih zo vet lo hi ei. Tua ciangah na khempeuh ah Pasian mah i lamen ngiungiu hi kei leh, na khempeuh ah Pasian mah i thupisak ahi kei leh, i nuntakna pen ahi cipi ahi lam pen, tu sung teng ka nuntakna zong Topa in hopihna i ci tam ka sungah hong suak ngiat khat. Aw, nang loin Topa ahi thei vet lo hi ngei cih ngiungeu a nuntak theihna pen i hinghing tang, i kibiakpiakna mete hihna bangbang a kipiakna. Khat veivei khat hong gen lai leng. Khat veivei sumpi, kei bang phadeuh ci ni, haksatna pan a kikhang ai ciam, sumpi khong nei lo thei e. In sang ka kah lai bang sumpi nei lo. Ai hang khangno i cia sumpi nei lo i cia i mai zum pong mawk e. Ai na le ka sumpi nei lo pen ka mai zum pong mawk e. Ang Pasian in a tua ka sumpi pen hong kal hi lo e. Tel thei tam? Pasian in sumpi a man sum a deih i masa lo e Pasian in. Kei bang tun a thak a ka phawk hi ei. Ka maizum thei. Sumpi nei kei leng ka maizum pong mawk in a, biakinn khong ka tun ding haksa sa pong mawk e. Ang Pasian in sum, Pasian a hau lo ei ve. Ei sum pek khat pek nih pek nga sawmte a deih hi peuhmah lo e. Tua pen ka lungsim a bang kilo hiam cih leh, i hihna bangbang hi lel e Pasian deih pen. Halleluiah. I hihna bangbang Pasian deih. I neih kei leh i neih loh bang Pasian in tel le. I siam kei leh i siam loh bang Pasian in tel le. Ei mi a ei tua ei ve, mihing ci le sa tawh om kha den. Mi mai i din din ciang, kei siam keng e, kei hoih keng e, kei pil keng e, kei hi thei keng e cih lungsim i sung a om den e tua pen. Tua pen i ngal pan zawhna hong nei e, a taktak a. Pasian in nang siamna, nang pil hong kal masa hi lo ai ve, a deih lo hi lo na piang hang a, ahi hang a hong kal masa hi lo. I hihna bang a man tel lua e, tel lua. Thu na gen theih lo zong tel lua. Maw, na lasak theih lo zong tel lua, na pil lo zong tel lua, na siam lo zong tel lua, na hihna bangbang Pasian in tel lua e. Ahi hang, tua bangpi mah Topa ka hihna bang i kicih theihna pen Pasian lungkim hi maw ve. Tua ciangah Pasian bek tua pen mana Pasian bek kilam en thei, Pasian bek kimitsuan thei bek e. Tua bang ei bang, mite na, mite in siam hong sa tam maw, mite in pil hong sa tam maw, mite in bangci muh tam maw. Tua tawh, ci le sa tawh buai den, buai den i ciangah Pasian tungah lametna nei zo lo e. Pasian muang zo lo e, mihingte nuntakna sungah. Thupi lo ka cihna hi lo napi in, tua pen bangin zo hiam cih leh, Pasian sang i ci i sa, i leitung na hong zo luai zen ahi ve. Hong zo luai zen e. Tel lo tawh kibang hang maw. Saupi kitung thei hi e, ci le sa zawhna khong maw. Biakinn ah pai lo, pai lo khong zong saupi tung thei e, mi theih lo kal a mi mailam a saupi na tung thei e. Ei pen theih lo kal a saupi nungtolh thei e. Tua ciangah pilvang huai kiphawk a Topa mah i zot kei leh, maw, Topa mah na zot kei leh, Pasian tung bek mah lametna na neih kei leh, na kim na pamte tung lametna na neih leh, na lametna ngen lo, tua nu tua pa tungah khasiat lawh lai ding hi ci. Mihingte tung lametna tua dan ve. Hong huh thei ciang amau a ciangtan thei kha lai ding hi. I Pasian a ciangtan lo hi. Amen. Kikhasia thei ve mihingte pen. Bang hang, nang lamen luai ve cin. Nang Pasian lamen lo, mi lamen luai ve cin. Na nu na pa lamen luai ve cin. Na u na nau lamen luai ve cin. Na lamet bang pian lo ciang bang cin. Na it ding zah zong it zo nawn lo. Khasia. Tua pen bang hang, na lamet luat man ahi. Tua ciangah i lametna khial kha thei e. Tua ciang Pasian mah lamet ngiungeu tuni tang kizawn nuam hi hang. Halleluiah. Kei nuntakna mahmah zong a tua ci thei lua hi ngei. Mi khat i deih bang en pen itna le deihsakna tawh zong va pia kha mah ding. Ahi hang amau tung pan zong lametna zong a kinei thei. Mihingte i le i ceng om thei ve. Hang i lamet bang piang lo thei. Tua ciang kikhasia thei. Tua cianga na lametna maw, na ngimna le na ngaihsutna pen Pasian ahi den le tuni-in ah min bangbang piangte le nang a dia Pasian a si hong ngelsak ngei lo ding hi. Halleluiah. Leitung ngaihsutna tawh maw, khat veivei ciang bang cia le cin a thanem kha inteh, ahi zong Topa kei amaute hi kei. Nangmah hi ei kong phat, nangmah hi ei Topa kong lamet, nang kiang pan bek hi ei kong lamet i cih takteh i lungnuam pan hi. Amen. I Pasian in maw, na hong piak ma pen i sungah bang hong pia, lungnopna hong pia. Halleluiah. Amen. I lungnopna hong pia masa hi ei. Om hi, thiattheihna hong pia masa hi ei. Min a bang cia le ci mi muhna pan hai tak ei zong tel thei lo maw, lawmlawm hong ci ta le ei sungah lungnopna na om khinkhian thei. Amen. Tua pen koi teng pan hong pai hiam cih le Pasian kiang pan hong pai na na hi. Tua pen tuni-in ah i lametna Pasian i hihsak tawntung ding a kigen nuam hi hang ei. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Mika a lian 7 a neu 7 pan 8na sungah bang na ci hiam cih leh, ahi zongin kei ka hih leh Topa mah ka en ding a, kei hong suaktasak Pasian ka ngak ding hi ci. Ahi zongin kei ka hih leh Topa mah ka en ding a, kei hong suaktasak Pasian mah ka ngak ding hi. Ka Pasian in ka thu hong ngai ding hi. Ka galte aw, kei tungah lungdam kei un. Ka puk hangin ka thokik veve ding hi. Khuamial sungah ka om hangin Topa in khuavak hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mika a lian 7, a neu 7 pan 8na sungah na om kiugeu ei guai, Pasian kammal. Tuni-in ah ka Pasian in ka thu hong ngai ding a, ka galte aw, kei tungah lungdam kei un. Ute naute, i galte. Khat veivei ciang tua hi ve, i ci i sa i cih pen i gal zong na hi ve. Khat vei i ci i sa zo hi ciang ka galte aw, kei tungah lungdam kei un. Ka Pasian in bang ci, kei Topa in khuavak hong pia kik ding hi ci. Ka thokik veve ding hi, lungdam kei un. Ka puk hangin ka thokik veve ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua kisam hi ei. I nuntakna sungah. Tua pen, tua bang i hih theih nading bang kisam. Pasian i lamet kul, Pasian bek i cih ngiungeu kul ve. Na gal i cih pen na nasatna zong hi thei ei. Na kim na pam a mate, khuazing sungah tuamtuam zong hi thei. Lungkiat theihna zong hi thei. Na lawmte zong, na it mahmah na lawmte in zong tua tungtawnin ah zong hong pai thei ei. Na innkuan sungah zong hong pai thei ei. I galpan a tuamtuam tawh na hong sem thei ei. Mate, hih lai munah kei tungah lungdam kei un, amau zawh tak ciangin ah amau lungdam khinkhian hi ci pen tel lecin. Na ci na sate in hong zo khinkhian tak ciangin, zo cip nuam tak ciangah nang pen bangci ton ton ton, thadah semsem, thadah semsem, thunget ding na thadah. Tua ngen lo, mi in a hoih gen le lo, lungsim sa hoih vet ngaihsun thei lo hi lai ve. Hoih lak thei lo. Bang hang tua pen ci le sa zo cip hi ta hi ve. Nang a ding deihsakna tawh kigen le hoih lak thei lo. Lainat tak hong kigenpih le zong tua hong genpih hang tua ci teitei lai. Tua pen bang hang, i galpa in hong hen cip hi ta hi ve, hong mek cip hi ta hi ve, hong zo cip nuam hi ve, hong tuan cil cip nuam in, hong keu cip sak nuam in, hong ton cip sak nuam hi zen hi ve i galpa in. Tua pen tel khinkhian ding thu um hi, nang le ken i tel khinkhian ding. Tua pen kim le paam zong zang thei, u le nau zong zang thei, na zi zong zang thei, na pasal zong zang thei, na tate zong zang thei. Ahi hang nang bang ci ding, Pasian bek tungah lam-en ngiungeu ding. Amen. Pasian bek tungah lam-en ngiungeu ding in ah, kei tungah lungdam kei un, ka puk hangin ka thokik veve ding hi ci ding. Amen. Tua pen i gualzawhna. Natnate aw, nong tuam hangin tua hang ka pukcip kei ding hi. Ka thokik veve ding hi. Toncip kei ding. Ka kim ka paam thusia lasiate aw, nong hencip uh hangun lungdam kei un, ka thokik veve ding hi ci ding. Amen. Gimna tawlnate, mate, buaina tuamtuamte, leitung nate aw, nong zawhcip uh hangin bangci, lungdam kei un, kei Jesu hangin ah ka thokik veve ding hi. A omcipte hi lo ding hi hang. Tunin tha kipia nuam hi hang. Omcip peuhmah lo ding hi hang. Topa tungah ki-ap ngiat dingin Pasian bek mitsuan ngiungeu ding hi hang. Khut le khe zop a, Lai Siangtho sungah, Luka sungah khut le khe zawpa in ah lametna om lo ei ve ama adingah. Koi ah lametna om? Om ngiungeu. Mite a khut a khe uh tawh pai thei, amah lametna om lopi e. Ahi hang Pasian bekbek ah amah i lametna pen Pasian. A khut a khete zaw pai thei lo, bangci ding? Mite i ngakngakna om pa ei ve, mite ngakngakna omte ei ve. A cih nading om lo, ama lametna koi ah om ding ahi a? Kei bangci ding ka hi a? Bang hong ci om ding? Ngaihsun nang dingin a kidin ve. Lung lametna a bei ei ve. Ahi zong aman bang na lamen hiam tua hun laitak? Jesu pen damna hi ci-in lamen ngiungeu ahih manin, Pasian in ama ading na na ngelsak a, mite in a zawn takteh bangci, a mite in zong, mi lite in zong bangci, kua lamen? Hih khut le khe bangmah a tang thei lo pen bangci, hih innkhua vum pan a khiatsuk pen ngaihsun dih ve vua. A zaw ven. Lametna Pasian bek lamen hi kei zen leh, tua a zaw penpen bangci kia lai ding, bangci nawn cih hi, bangci suak nawn ding cih lungsim ngaihsutna om ahi ta mah leh, amaute a lametna pen Jesu in damsak thei ci lamen ngiungeu ciang, a hun a cin ciang Pasian in na mete, Jesu na na damsak mawk e. Tho in, na lupna phek puan ciah in ci maw. Ute naute, i lamet pen Pasian ahih ngiat dia thupi dan. Leitung nate lamen hi leh maw, a puk hun ding nak tam lua ven. A lawm a ngualte en leh zong maw, a puk hun ding tam lua ven. Amah sang mi a thupi sim zawk hun nak tam lua lai dei ve maw. Hang aman bang en? Pasian en. A hun a cin ciang Pasian in damsak. Kum 38 cinam pa zong tua bangmah e, lamet om lopi e. Bawl a kilok ciang kei hong hih ding om lo hi den kei. Ama ding lamet a om hi a, om bel lo hiang aman bang lamen? Jesu na lamen, na lamen. Jesu a lamet a kun a cin taktak ciang, lametna bel kim le paam tawh ngaihsun leng bei ta ding, aman lamen ngiungeu ahih ciangah a lamet bangmah a Pasian in lamdang sa, nu, na upna lamdang si e ci men, damna na pia veve. Tuni-in ah i Pasian mah i cih ngeungeu leh hong piak hak hun om ven cin, i ngak hun om ven cin. Hong pia veve, hong pia veve ahihna i Lai Siangtho tungtawnin a kimu thei. Tua ciang i lungkiatna i cih pen, i thanemna i cih pen, i kim i paam tung i kingat luatna le i neihsa i lamsa sungah i theihna tung i kingat luat ciang i lungkia lua hi, ute naute. Tua i lungkiatna in ah na thuak zo, thuak zo lo in ah, tua panin ah mete lungkiatna cih pen hong paipai, hong paipai na na hi mawk e. Tua ciang i lametna khial kha thei hi hang. Tua na lametna pen Pasian hisak tawntung in. Pasian tung bekah ci ngiungeu den kei in. Tua ahih kei leh tuni-in ah khuahun hih bang hun kawmkal panin ah i kim i paam khong, i lam en en a, i muangmuang a, i u i nau khong, mete ahi zong, i pawlpi khong ahi zong, tua khit ciangin ah, i beh i phung khong ahi zong, i muanmuan a leh, hong huh theihna ciang bel om zong om thei, hang a tawntungin ah nang lamet bang hong piang het lo ding hi. Tua na lamet bang hong pian loh tak ciangin ah nang pen khasia ding, nang pen lungneu ding, nang pen thanem ngiat ding, toncip ding i zen na hi ve. Tua dinga i galpan ah, tua kikal ah na hong sem tawntung na na hi mawk hi. Man lamen vet kei in, na pasal zong muang vet kei in, na zi zong muangin lamen vet kei in, na tate zong tua ci ken. Tua ciang sia in teh cih nai kei. I lamet ding Pasian bek hi ngiat ding, tua pen kihanthawn nuam ngiat hi hang. Amen. Tua ahih kei leh maw, nute pate, tu laitak mahmah zong ei nute pate, nute numei makaihna tawh hi mah bang, nute bang phadeuh pen i tate tungah i kinga, kinga lo ding bel ci keng e maw. I muan i suante hi ei. Lamen hang ei den a cih bang a hoih pen dingin na lamen hang ei. Ang i sa pen deuh i kigin khinkhian kul hi. Leitungah innkuan sungah ei i lamet bang pen piang den kei lo, i lamet vet lo, ngaihsut a zong i ngaihsut vet lote hong piang thei lua ding hi. Tua ahih man tua mun santak hun tak ciangin ah Pasian mah na cih ngiungeu zawh kei leh, Pasian mah i cih ngiungeu zawh kei a leh i nuntakna pen siatlam a manawh hi mawk hi. Tua ahih man nanta tua na haksat penpen hun ah zong Pasian bek mah lamen in na, na lungdam penpen hun ah zong Topa mah ci-in, Topa Pasian aw, nang hang bek mah hi hi, i cih ngeungeu thei dingin ah tuni-in ah thu um mi nang le kei i nuntakna sungah nakpi takin ah kisam hi. I naupangte zong en muang mah hang e, it mah hang e, i muan pente mah uh zong hi. Ahi zongin ah tuate sangin i Pasian mah i muan zawk ah i lamet zawk kei leh i tate tung peuh ah kikhasia zanzan thei ding na hi mawk hi. Tua ahih manin ah i tate tungah kikhasia zanzan thei dingin ah, i khasiat tak ciang i tate ahih manin amau a ding zong na hoih tuan lo hi. I nu i pa tungah lamet lua taten zong, na nu na pa tungah i lamet lua tak ciang, na lamet bang pian lo tak ciangin ah nang pen khasia ding hi teh. Tua na khasiat ciang na nu na pa ding zong hoih tuan lo, nang a ding zong hoih tuan lo. Tua manin ah i lamet pen Pasian ahih den ding. Tua hi peuh leh nang a ding a sia hong gelsak lo i Pasian ahih manin ah, i lametna pen Pasian hi den ding. Topa, kei bang hong gelsak na hiam Topa? Hih ka tate a ding, ka pasal a ding, ka zi a ding bang hong gelsak na hiam? Nang tung bekah kei kingai ngei. Nang loin hi thei vet kei ngei mah i cih ngeungeu, i cih ngeungeu kei leh maw, i puk nading baih lua ei guai. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih kahla sungah Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin, Topa tung bekah lametna ka nei hi, a ci ngeungeu kamsang Jeremiah in ah, Jerusalem kulhpi ahi khuapi pen a kipakna pen, a kisial penpen, vut le vai a suah tak ciangin, aw Topa, nangma khut sung bekah om ei. Bangmah nei nawn vet kei ngei, nang Topa, nang lo ngal belh ding nei kei ngei, nangma tung bekah lametna nei ngei, ci-in ah Pasian taisan loin ah, Topa, nang tung bekah lametna nei ngei, a cih ngeungeu mah bangin ah, tuni i nuntakna sungah a hoih hong tun hun a om mah bangin a sia hong tun hun om ding a, i lamet bang a pian hun om mah bangin a hong pian loh hun om ding a, i nuam hun om mah bang i dah hun om ding a, i kipak hun om mah bangin ah i khasiat hun zong om ding a, i maizum hun zong om ding hi. Tuate mun santakah, tuate dena mete ia nu Theih No Bin a ngen mah bang, mihingte pen i feeling tungah kinga lo kha hi hang ci maw. Ei pen khat veivei ciang Pasian um hang i cih hang, Pasian muang hang i cih hang, i feeling tungah kinga kha, i nuam ciang nuam nading om le nuam suk ziau, dah nading om le kithuak zo lo mete. Tua ci kha thei ahi zongin ah, Topa, tuate tungah i dah hunah, i lungdam hunah, i kipak hunah, i maizum hunah Pasian bek mah lamet ngiungeu a. Hih Jeremiah in ah a gen mah bangin, Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin Topa tung bekah lametna ka nei hi, a cih ngiungeu bangin ah, tuni in ah thu um mi nang le kei in ah tua i haksat hunah, i nuam hunah tua bang a ci ngiungeu i hih theih nadingin ah tuni takin ah a kihanthawn hi khawl hang ei. Amen. Hei, a beisa hunah i tuak hun zong om lai ding, mailam ah zong tuak lo ding kici thei lo, ahi hang kiging khol ding, om siam ding, thuak siam ding, i lungdam hunah zong lungdam siam ding. Amen. Nang i tate zong i lamet bang hong piang kei le zong, aw Topa nang deihna hi zaw hi ci ding. I lamet bang hong piang le zong Topa nangma hang bek mah hi ei ci, Pasian tung bek mah kinga ding. I nu i pan zong en zawh le zong Topa ka nu ka pa et zawhna nong pia mah lungdam ngei, nangma hang bek hi ei ci ding. Hong et zawh kei le zong Topa ka nu ka pa et zawh kei nang om ci ei, nang bek tungah lametna hong nei ngei ci ding. Tua bangah i kingin kholh khinkhian kei a leh, tua bangah i om khinkhian kei a leh, bangci i galte, i muh theih loh i gal tuamtuamte, khuamial vangliatnate hong zo cip le nang pen na lungkia cip ding, nang pen thanem cip ding, nang pen puk cip ding le ve. Tua ciang tua dingah zong i kigin kul hi mawk ahi ve. Pasian kammal tawh zong i kigin kul. I ngaihsutna ngiat zong i kitheihsak kul, i tel kul. I ngaihsutna ngiat zong i kigin theih kul. Upna tawh zong la vem hang. A sia pen ding zong kiging vem hang, a hoih dinga lam en vem hang. Pasian zong ap vem hang. Ahi zongin ah tua haksatna khempeuhte sungah zong mate, kei a tucip ding hi kei ngei ci-a dena Mika sungah, Lai Siangtho sungah om mah bangin, ka Pasian in ka thu hong ngai ding hi. Ka galte aw, kei tungah lungdam kei un, ka puk hangin ka thokik veve ding hi. Khuamial sungah ka om hangin Topa in khuavak hong pia ding hi, a ci ngiungeu kim zo dingin ah Topa in mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta hen. Hun zawh lungdam kohna hong nei suak ning. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni na tate thupha nong pia a, sepna, bawlna, vakna, ciahna panin ah Topa nong kembit manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Pa Pasian aw, nang na hoih hi, Topa nang na lian hi. Tuni na biaktak Pasian kong biak khak, kong phat khak man un ah lungdam ngaungau ung ei Topa. Tuni na ka haksat hun uh ah, ka lungdam hun uh ahi zongin ah, ka gelna bang un ah a tangtun hun ahi zongin, a tangtun loh hun ahi zongin ah, ka lamet bang un ah a pian hun ahi zongin ah, a pian loh hun ciangin zong Topa, nangmah tung bekah lametna nei a, nangmah nangma tung bek a kinga zo ngiat dingin ah na tate mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni tak hunte nong zawhpih man ka lung uh dam. Topa, ka maingat uh zan tawntungte le zingsang khuavak nitang thakte cidam a dawn kim zo dingin thupha hong pia ta in. Pa Pasian aw, nangmah in Topa, na thawhkik hun, ni siangtho hunte mah zong Topa Pasian zang thei a, hunpi sungte ahi ta leh, Sunday school te ahi ta leh Topa, EM te a kipan Topa Pasian khangno hunte ka bangkim uh ah nangmah in hong kithuahpih ngiat ta in. Nong gualzawhpih hunte hang na tungah lungdam ko in, ka maingat hun khempeuh Kha Siangtho Topa in nong makaih lai ding utin Nazareth khuami Jesu min tawh lungdam ko in thu ngen khawm ung sang Topa aw.